Mungu amjibu mtu kubera kuko azi kuvuga amagambo buryoso, kwa sababu anajua kusema maneno, ahubwo ngo izimusubiza bali Mungu humjibu ishingi akiambatana kubusabanagira na uhusiano wake na Mungu. Amen. Kubusabanagira gute? Uhusiano wake na nini? Ubusabane bwawe n'Imana bumeze gute? Uhusiano wako na Mungu ukoje? Haleluya. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Amen. Ubusabane bwawe n'Imana. Uhusiano wako na Mungu ukoje? Ubusabane bwawe n'Imana. Uhusiano wako na Mungu ukoje? Bumeze gute? Ukoje? Muherukana n'Imana ryari? Umekuwa na Mungu lini? Uzugendana n'Imana ryari? Unatembea na Mungu lini? Muri isi ya none. Kwa dunia ya kisasa Abantu iyo bari watu wakila bagahaga na kushiba bakishura bana minerva na kulipia watoto school fees, mambo yakiwa sawa, wanafikiria kufikiria kwao Mungu imeisha, lakini haya ni yao. Ili tukuje kuendelea. Wibusa sigaye bagere yandewe bitwaro zose zukuri tusamuke wa musozi. Wibusa basigaye begere yandewe bitwaro zose zukuriwe tusamuke wa musozi wera. Arikwiriye tibikakumare imbaraga z'umutima we. Arikwiriye tibikakumare imbaraga z'umutima. Arikwiriye tibikakumare imbaraga z'umutima. Ibiye bizashika abami bahinduke abantu benshi bazibagirwa kagabo gifatiro. Ibiye bizashika abami bahinduke abantu benshi bazibagirwa kagabo gifatiro zisiwe. Arikwiriye tibikakumare imbaraga z'umutima we. Arikwiriye tibikakumare imbaraga z'umutima. Arikwiriye tibikakumare imbaraga z'umutima. Arikwiriye tibikakumare imbaraga z'umutima. Arikwiriye tibikakumare imbaraga z'umutima. Ibihe bizashika abami bahinduke abantu benshi bazizagirwa kagabo gifatiro zisiwe. Ibihe bizashika abami bahinduke abantu benshi bazibagirwa kagabo gifatiro zisiwe. Wibusa basigaye begere yandewe bitwaje intwaro zose zukuriye tuzamuke
chaje twe gutangaza haleluya tubura gutanga haleluya Nataka kushauti asubire haleluya. mu sinangaza Arudi. yikeneza duhe Imana cyubera abishaka Wale ambao wanataka. abishaka Ambao wanataka. Hallelujah. ninde utagushima Ninde utakurata? Ninde utagiriye neza mana we? Ahami wadukuye. haleluya Haleluya! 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 amen Amen. asubiramo Tarudi. Hela mola di sofe. Mondi manga ya katemene. C'est la mola beni. Uru rugendo rwo mu butayu Zarangira. Igihe cyo gutungwa n'amahoro kizarangira zishira muri Kanani yanje maze nduhuke we zogera kucyo yavuze zogera naho yambwiye kuko Imana atari umuntu wibeshe iyo ivuze biraba yategeka bigakomera nifite ijambo rya nyuma kuri nje. Haleluya! Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Asifiwe. Benobe. Haleluya. Haleluya. Atukuzwe sana. Zogera kuco yavuze. Nitafika kwa kile alichokisema. Zogera naho yambwiye. Nitafika pale ameniambia. Imana si umuntu ngibeshe. Mungu si mtu adanganya. Ivuze. Akisema Bizabi. anatimiza. Bwana asifiwe sana. Asifiwe. Hallelujah. Ejo ngo nigiye kugenda hariya mu bitumwe bwiza. Juzi nilipata kwenda huko kwa Injili. Nari mfite kibazo cha minerivare y'abana. Nilikuwa na matatizo ya school fees ya watoto. Kandi byari binoroheye kabisa. Na haikuwa rahisi. Sana nibaza ukuntu ugiye kugenda kandi ngasiga bidashoboka. Nilikuwa najiuliza vile nitaenda bila hata school fees. Buchange. Lakini usiku karibu niende. Akimana niza hivi. Mungu ni mwema. Imana nizi. Mungu ni mwema. Imana nizi. Mungu ni mwema. Mungu. Mungu Ntabwo twihenze gukurikira inzira. hatujadanganya kufuata njia hii. Hatujakosea. Hatujakosea kabisa. Hatujakosea. Twarabitoye. Tumeweza kuchagua vizuri. Kweli. Kera tukiri abana twagatura ngo ndagatoye ndagahora ntora. Siko twari tuvuga. Ngo ndatoye ndagaha gute? Nimechagua. Twaratoye kabisa. Twaratoye. Hatujakosea. Imana duhisira gakisa. Mungu aliyetupa wokovu. Warakoze mwami. Umefanya vizuri. Warakoze. Umefanya vizuri. Haleluya. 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 Hallelujah. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Iyuja gucungura Bakome ahari titwo kwibutswe abari mwibuke hero batagira akanya koko kotizuba. ninde utagushima Ninde utakurata we? Ninde utagiriye neza mana ahari wadukuye. Haleluya. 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 Yeah. Ali mari de karia. Ita papa, ita umukunga. Witse umukunga papa ushike. Ureke kududuza dozugisi. Witse umukunga ushitse. Sake. Vela moni ali. Melari hop hey hop hey salira.
Capolavora,
Maria. Imbaraga z'umuriro w'Imana. Umuriro w'Imana y'abadayimoni. Mana we niki utakasima. Na bombola no marari basina porra. Babo Makaya. Ela que denuncia Kasima.
Hallelujah. Tushauti haleluya. Wewe gabanya volume. Tukusibabena dobela fo. Tuzamuri Imana icyubahiro. Tumpe Bwana utukufu. Haleluya. Hallelujah. Amina. Amina. Usubire mugabanye. Punguze. Hanyuma tugume Three. dusenge. Dusengera ibyifuzo bitandukanye. Tukiombea mahitaji mbalimbali. Kandi Imana kirumva kirakora. Na Mungu anasikia na anafanya. Imana ihimbazwe cyane. Mungu apewe sifa. Gabanya. Wamusura utangire. Punguza uanze hivyo. Hivyo. Komeza. Bandu mwitonde igitaramo kirahari ni icyacu. Tuende polepole, ibada ipo ndani yetu. Icy'ingenzi nuko Imana ikora ku mitima yawe. Ya maana ni Mungu aguse mioyo kwa watu. Buri muntu wese agume yegera Imana. Kila mmoja aendelee kumsogelea Mungu. Kandi Na tena Yesu yaravuze ngo abarushe n'abaremerewe ni muze Yesu musange. amesema mliochoka na kulemewa Hano rero nifuateni. turi kwa data. Hapa tuko kwa Baba. Ibikuruhije byose Yanayokusumbua yote tubisubirane. usirudi nayo. Wegere data arahari. Karibie Hallelujah. Baba yupo. Ewe muntu ninanirwa ni shauri yake. Mtu akiji ni shauri yake. Ngaho ducurange. Tupigie.
Amen.